Kei te kimi kōrero āwhina ngā pirihimana whai muri iho i te tāhaetanga o ētahi kōiwi tohorā tino whakahirahira i ngā ringa o te iwi o Ngāruahinerangi i te tonga o Taranaki. He haurua o ngā kauae parāoa e toru, he niho anō rā hoki kua ngaro, ā, kei te hiahia te iwi kia whakahokia. Kei a Kataraina Aneff te roanga atu. E takoto ana ki roto i tēnei hēti ko ngā kōiwi tohorā. Ā, i te Mane i tae mai te karere, i uru tētahi ki roto i tēnei o ngā hēti, ana i tāhae i tētahi o ngā taha o ia kauae parāoa e noho ana ki roto nei. E ai ki te kārihi iwi o Ngāruahinerangi, a Te Aorangi Dillon, ko te rangaau te take mō te rongoā me te mātauranga Māori. He tino oranga tēnei mō te reo Māori, ā, mō te akoako i ngā āhuatanga o tō mātou whenua, otirā, tō mātou takutai. Nā te mana whenua me te hapori anō hoki i koʻikoʻi i ngā kōiwi mai tēnei parekura mō ngā parāoa e iwa i Taranaki ki te tonga i te tau 2018. He mea e tino tata nei ki taku ngākau kia kite i ēnei taonga kua tau ki runga i te onoi. He mokemoke kia kite ai i ō tātou nei tūpuna e pērā ana. Nō te tīmatanga o tēnei wiki, te iwi i pōhi atu ki te pae pāpori mō te nanakia, nāna nei i whānako. E tangi hotu nei te manawa kia pēnei ai i ētihi tangata Tāhaetia nei i ō tātou nei taonga, i ō tātou nei tūpuna, nā runga i te aha? Kua whakamōio atu ngā Pirihimana mēnā e rautaki pea tēnei mahi kino. E whakaaro ana tērā pea kua tino whakaaro ēnei tāngata mō tēnei mahi, tērā pea e mōhio ana rātou ki te taiao, ki ngā āhuatanga o tēnei whenua, otirā ki ngā āhuatanga o te hīti. Ko te waimarie kē oki kei te pupuri tonu ētahi o ngā kōiwi nei. Ka aruaru ngā pirihimana mēnā e kōrero anō tā ētahi hei āwhina atu. Kataraina Enniff, Te Karere.